Assalamualaikum warahmatullah. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع إن ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون وإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون وإذا رأوا تجارة أو لهوا انفضوا إليها وتركوك قائما قل ما عند الله خير من اللهو ومن التجارة والله خير الرازقين Yüce Rabbimiz Ramazan oruçlarını farz etti. Bununla birlikte şunu da buyurdu. Eyyam-ı madudat. Bunlar sayılı birkaç gündür. Ramazan başlayınca aramızdan birçok kimse belki düşünüyor olabilirler. Yaz günleridir, uzun günler. Ve bu 30 gün kim bilir nasıl geçecek. Çok zor olacak bizim için. Ancak Yüce Rabbinin buyurduğu gibi Yüce Rabbimizin bu sayılı birkaç gündür geçtiler nihayet. Bugün 25. oruçtur. Bana birçok kimse yazıyorlar. Bu günler geçti bile. Ve biz farkına dahi varmadık. Gerçekten bu doğrudur. Ramazan gelince, başlayınca insan uzun olduğunu zanneder bu günlerin. Fakat günler geçince insan farkına varamaz.
Bugün कि ये दिन गुजर भी गए। Ramazan'ın son cuma günüdür. हकीकत में Belki şimdi 5 gün kalmıştır ya bazı yerlerde belki de 4 gün baki kalmış olabilir. 4 oruç. Bu 4-5 günde dahi aramızdan her birimiz çaba sarf etmeliyiz. दिन गुजरना शुरू होते हैं Eğer तो कोई एहसास नहीं होता। bir eksiklik आज रमज़ान का आखिरी जुमा है। Ramazan'dan istifade etme konusunda जगहों पर kaldıysa biz onu geçirmeye çalışalım. Ortadan kaldırmaya ve Yüce Rabbimize dua edelim. करनी चाहिए। Yüce Allah bizim günahlarımızı affeylesin, bize merhamet eylesin ve bize Ramazan'ın bereketlerinden mahrum kılmasın. इस्तिफादा करने में रह गई हैं, Bugün söylediğim gibi उन्हें दूर करने की कोशिश। Ramazan'ın son cuma günüdür. अल्लाह ताला से दुआ करें, Genel ıslahta अल्लाह ताला buna Cumatul Veda denilir. पर्दापोशी फरमाए Genel Müslümanlarda और हमें bu cuma की बरकतों से महरूम न रखे। Ramazan'ın son cuma olduğu, आज जैसा कि bu cumanın son cuma olduğunu kabul ederek ve şöyle düşünerek bu cumada bütün dualar kabul edilir ve bu cumayı eda etmekle bütün yıl boyuncaki terk edilen namazlar ve cumalar को ve her çeşit ibadetler रमज़ान का आखिरी ibadet edilmiş oluyor, onların hakkını eda edilmiş oluyor eğer biz son bu cumaya katılırsak. Ancak सारी दुआएं कबूल हो जाती gerçek bir mümin böyle düşünmez. हैं। जुमे की अदायगी से Bu yanlış bir düşüncedir. छूटी हुई Tamamen नमाजें bir Ahmedi ve gerçek müminin yanında और हर किस्म की इबादत böyle şeyler ve böyle düşünceler का हक भी अदा हो din जाए, इसमें शामिल। adına istihza etmek demektir. लेकिन एक हकीकी मोमिन का ये तस्वर नहीं। Bize Yüce Allah'ın büyük bir lütfudur üzerimizde. Biz bu çağda और Yüce Allah'ın gönderdiği ऐसी बातें ve onun elçisi ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in gerçek aşığını kabul etmeyi Allah-u Teala bize nasip etti. हम पर O vaat edilen Mesih aleyhisselam gelince bu yanlış düşüncelerden bizi kurtardı ज़माने में ve gerçek bize yol gösterdi ve İslamiyet'in gerçek talimatını bize söyledi के गुलाम सादिक को ve Allah-u Teala'ya yaklaşmanın yollarını bize öğretti. Bir defa bir mecliste जिन्होंने vaat edilen Mesih aleyhisselama bir soru soruldu. और गलत Müslümanlarda bir genelek vardır. Cumatul Veda günü insanlar dört rekat namaz kılarlar ve onun adını da kazayı ömürü derler. और अल्लाह ताला के कुर्ब के Gayeleri şu olur: geçen namazlar eda etmediğimiz हजरत मसीह मौद telafi edilsin. Bunun bir ispatı var mı yok mu? Onun gerçeği nedir? दिन Caiz midir acaba bu? रकत नमाज पढ़ते हैं Hazreti Akdes Mesih Maud Aleyhisselam şöyle buyurdu: boş, anlamsız bir iştir bu. कि गुज़श्ता नमाजें जो अदा नहीं की Buyurdu ki her kim bilerek yıl boyunca namaz terk ederse şu gayle ki ben kaza ömrü günü ben o 4 rekat eda edeceğim, o günahkardır. हजरत अब्दुस मसीह मौद Ve ने फरमाया her kim utanarak tövbe ederse एक फजूल अमर है ve şu niyetle kılarsa ki gelecekte कि जो शख्स namazı terk etmeyeceğim, मदन onun için bir mahsuru yoktur. नमाज तर्क करता है Dedi ki biz bu konuda वाले दिन अदा कर लूंगा Hazreti Ali radıyallahu anh'ın verdiği cevabı veriyoruz. Hazreti Ali radıyallahu anh'ın नादिम होकर cevabının olayı şöyledir. Mesih Maud aleyhissalatü vesselam bunu beyan etmiştir. Bir seferinde adamın birisi तर्क ना कर zamansız olarak namaz kılıyordu. Namaz vakti yoktu. Namaz kılıyordu. Adamın birisi Hazreti Ali radıyallahu anh'a dedi ki कहते हैं siz zamanın halifesisiniz. तभी रज़ियल्लाहु के जवाब का वाक़या Niye yasak etmiyorsunuz? Yanlış zamanda namaz kılıyor. Buyurdu ki Hazreti Ali, ben korkarım बेवक्त नमाज पढ़ bu ayet-i kerimenin altına ben suçlu sayılmayayım. किसी शख्स Hani Allah Teala buyurdu ya, arayetellezî yanha abdan izâ sallâ. कि आप खलीफा वक्त हैं इस
Sen namaz kılan bir kulu gördün mü? वक्त में नमाज पढ़ रहा है, Düşündün mü? फरमाया कि मैं डरता Ve हूं başka birisi कहीं ona mani इस oluyor. आयत के नीचे मुलज़िम न बन जाऊं। Namaz kılan birisine mani olan birisini görmedin mi? Gördün mü sen? Ayet-i Kerime'nin anlamı bu. Vaat edilen Mesih Aleyhisselam bundan sonra diyor ki eğer utanarak यानी tedariki mafat yapıyorsa kılsın. Niye yasak ediyorsunuz? एक बंदे को जब Sonunda dua ediyor o. 4 rekat kılıyorsa. Ancak bunda tembellik kesinlikle vardır. इस हवाले के बाद फरमाते Kalplerin durumunu Allah bilir. Ondan dolayı नदामत Hz. Ali radıyallahu anh dahi किरदार के dikkatli davrandı. तो पढ़ने दो, Ve onu gözlerinin önünde bulundurarak Allah-u Teala hani Kur'an-ı Kerim'de buyurmuştur ki ara'eytellezî yanha abdan izâ salla, बस हिम्मत sen namaz kılan birisine mani olanı görmedin mi? Bunu gözleri önünde bulundurarak जानता है, जिसकी वजह से हज़रत अली रज़ी अल्लाह mani olmadı o adama. एहतियात की Vaat edilen Mesih Aleyhisselam dahi aynı şey gözlerinin önünde bulundurarak böyle bir fetva vermiştir. Ancak कि अरायतल्लज़ी अब्दन इज़ा, izah etti bununla birlikte. इसको Bu tembelliktir ve eğer niyet kazayı ömrü ise को नहीं रोका। हज़रत ve niyet ıslah değil ise को सामने रखते हुए ये फतवा ben bugün 4 rekat kılıyorum ve bundan sonra ben ये gelecekte tövbe edip durmadan namaz kılacağım aksatmadan o zaman doğrudur. Eğer ıslah niyeti yoksa और o zaman böyle bir insan günahkardır. Onun için Ahmediye cemaatinde इस्लाह की नहीं kazayı ömrü diye bir şey yoktur. Öyle bir düşünce yoktur. तो इसलिए Biz पढ़ी कि आज मैं 4 रकअतें पढ़ रहा हूँ, zamanın imamına inandık आइंदा बाकायदगी से नमाजें पढ़ता ve हूँ, şu şartla inandık. तो फिर तो ठीक है। अगर इस्लाह की नीयत नहीं है, Bidatlardan uzak duracağız. फिर ऐसा शख्स गुनाहगार Dinimizi dünyadan üstün tutacağız. जमात अहमदिया में तो Ve उम्री का कोई तसव्वुर नहीं। dini dünyadan üstün tutma sözü varsa o zaman namazları terk etmek ne demektir? Ve Cuma'yı terk etmek ne demektir? मानना है Bizim için eğer birisi veda cümlesinin düşüncesi varsa दीन को दुनिया tamamen bambaşka bir düşüncedir o. और जब दीन को मुकद्दम करने का अहद है Ve gerçek bir Ahmedi için तो फिर नमाज aynı düşünce olmalı. O da şudur ki जुमा छोड़ना कैसे? biz हमारे लिए bu जुमा का तसव्वुर है, Cuma'yı veda ediyoruz üzülerek. बिल्कुल Ve şu düşünceyle bunu veda ediyoruz. Ki aslında Cuma değil, bu ayı, अहमदी के लिए यही bu तसव्वुर bereketli günleri biz veda ediyoruz. है कि हम Ve Cuma बड़े भारी दिल के साथ bizim जुमे को विदा büyük sayıda bir araya gelmemizin bir vasıtasıdır. Ve bu Ramazan'ın son cumasıdır. Onun için biz hepimiz birlikte bir araya gelerek Yüce Rabbimizden dua ederiz. Ya Rabbi बरकत दिनों को tekrar bize kuvvet ver और जुमा ki क्योंकि हमारे biz Ramazan'da geçirdiğimiz günleri ve cumaları ve जरिया बना है, elde ettiğimiz bereketleri bu Ramazan'da biz onlara bağlı kalarak bütün yeteneklerimizle, kuvvetlerimizle gelecek Ramazan'ı istikbal eyleyelim. कि अल्लाह ताला फिर हमें तौफीक दे कि जो Düşüncemiz bu olmalı. जुमे हमने रमजान Kısacası bir sevgili birisini हमने रमजान insan veda şu gayle veda etmez ki git. रहते हुए अपनी Şimdi sen bizden ayrılıyorsun. यादों के साथ Onun için biz seni unutacağız. इस्तकबाल करें। Ve senin hatıranla bizim bir alakamız yoktur. हमारी सोच Sevgili किसी प्यारे को विदा birisi müstakil terk ederse insan कि जाओ, onların hatıralarını asla unutmaz. इसलिए अब हम तुम्हें भूलने लगे। Onların hatıralarını zinde tutmak için onların hayırlı işlerini yürürlüğe koymaya çalışır. Yahut onların adı altında hayırları yürürlüğe koyar. जो मुस्तकिल छोड़कर जाते हैं Mümin तो varsa onlar için dua ederler. Ve gelip geçici gidenler kendi meşguliyetleri ve işlerinden dolayı
bir şehirden başka şehire gidiyorlar ya bir ülkeden başka ülkeye muntakil oluyorlar, geçiyorlar. Onları insan asla unutamaz. हैं तो उनके लिए दुआएं भी करते हैं Ve bugünkü kolaylıkları elde ederek biz görüyoruz. हाजिर रुखसत होते हैं Telefon üzerinden yahut text अपनी मुसरफियात vasıtasıyla और कामों की वजह से birçok yol vardır. Şimdi शहर से दूसरे शहर Skype एक मुल्क से दूसरे मुल्क dahi başlamıştır. Onun vasıtasıyla çaba sarf edilir. इंसान Sevgililerimizin seslerini dahi याद इस्तेमाल dinleyelim ve onların hareketlerini dahi görelim. Demek ki bir sevgili birisini biz şu gayeyle veda etmiyoruz ki şimdi bir sene yahut 2 sene için bizim hatıramız kalbimizden çıkacak. ये शुरू हो चुका है Biz onları unutacağız. होती है कि अपने Sen प्यारों की kimsin आवाज ve kim idin? और उनकी हरकत और सुकनात भी देख सकें Şimdi tekrar को विदा कभी हम seninle karşılaştığımız zaman senin hakkını verecek miyiz, vermeyecek miyiz? Tekrar bakacağız. Seni sevecek miyiz, sevmeyecek miyiz? Ona da sonra bakacağız. Dünyada birisi bunun böyle olduğunu gördün mü? Gördü mü? Eğer böyle birisi böyle yaparsa bütün insanlar ona deli diyecekler. मिलोगे तो फिर Ancak कि तुम्हारे हक अदा करने हैं ये नहीं तुम्हारे से कोई प्यार का सलूक रखना है या en fazla sevgili olan zat söz konusu olunca, Rabbül Alemin söz konusu olunca, bizi besleyen, bize her şey veren, कोई Rahman ve Rahim olan, तो उसको सब लोग bize diyen ki bana imanı tam olarak iman edin. जब उस जात का O der ki सवाल आता है beni sevin ve benimle ilişkiyi bozmayın. O der ki benim sözlerimi kabul edin. Bu bütün sevgililerden ben daha fazla sizi sevenim ve sevilmeye de hakkım vardır. पर ईमान को कामिल O der ki benim hatıralarımı zinde tutun. कि मुझसे प्यार Biz ona diyelim ki ya Rabbi senin çok büyük lütfun vardır. Sen kendi hatıran ve ibadetlerin पढ़कर ve oruçların प्यार करने वाला हूँ ayyamın madudat sayılı günlerden bizi geçirdin. Onların içinden. Şimdi biz artık tatile giriyoruz. Artık iş bitti. उसे हम कहें Hangi Allah ve hangi Rab? तेरी बड़ी Artık biz bu cumadan sana veda ediyoruz. और अपनी इबादतों Ve bu veda ile biz tam olarak अय्याम bir yıl için, bir sene için seni unutacağız. Şimdi bir sene sonra gelecek Ramazan tekrar gelecek ve o zaman ibadet ve hayırlı işler vasıtasıyla seni hatırlamaya çalışacağız. अब हम इस Ve जुमे hayatımız, sağlığımız varsa और इस विदा के साथ mümkün olduğu kadar senin hakkını az da olsa eda etmeye çalışacağız. तुझे भूलने वाले हैं Eğer अब एक bütün Ramazan ay boyunca रमजान आएगा तो फिर birisi ibadet ve hayırı yapamadıysa o zaman Ramazan'ın sonunda Cumatul Veda gelecek. बशर्ते जिंदगी O cumada तेरा जो bir araya gelerek senin hakkını eda edeceğiz. करने की कोशिश करेंगे Senin Rab oluşun ve senin lütuflarının karşılığını vereceğiz. Eğer bir insanın düşüncesi böyle olursa ya böyle belli ederse insanlar ona mutlaka deli diyecekler. Ancak तो नहीं है bu düşünceleri sahip insanlar vardır. Dil ile söylemezler. Fakat fiilen onu belli ederler. Bu düşünceyi. और तेरे एहसानों का Cumalara katılanların sayısını görmekle bu belli olur. इस तरह Eğer bu böyle ise buna cehalet लोग पागल जरूर कहेंगे ve dinin az bilgisine dahi sahip olmamak लोग रखते हैं ve yüce Allah'a en küçük iman dahi olmamak diyeceğiz. Bir müminin düşüncesi asla bu olamaz. Mümin bu sözler, bu gibi işlerden çok üstündür. Mümin Allah-u Teala'nın söylediği hayırları devam ettirir. अदना सा भी इल्म ना रख O Allah-u Teala'ya şükür etmenin hisleri ile dolu olur. ईमान भी ना होना कहेंगे O Ramazan'dan geçer बस एक मोमिन ve Allah-u Teala'nın rızasını elde etmek için geçer Ramazan'dan. इन बातों से बहुत बात O ne zaman Allah-u Teala'nın emrine göre मोमिन तो अल्लाह ताला की बताई हुई amel ederek Ramazan'ı elveda derse वो तो अल्लाह ताला की çok üzgün bir kalp ile yapar. Biz şimdi Ramazan'dan ayrılıyoruz ancak होता है
bu günlerin hatırası रजा हासिल करने के लिए ebedi kalbimizde zinde tutacağız hatırasını. Ramazan'da biz sevgili ve iyi sözleri biz öğrendik. Biz onların antrenmanını yapacağız. हमारी दिल के साथ Ramazan'da ibadete dikkatimizi çekildi. Bunu daima zinde tutacağız. Canlı tutacağız. Ve asla bizim adımlarımız sana yaklaşmaktan durmayacaklar. Bizim ayaklarımız, और नेक बातें सीखी हैं adımlarımız. उनकी जुगाली करते रहें Biz senin sevginin çok şahane manzaralarını gördük. Biz yürüyerek sana yaklaşmaya çalışıyoruz. Sen verdiğin söze göre koşarak bize geliyorsun. भी हमारे Ya Rabbi. Onun için bu nasıl olabilir? को पाने के लिए रुकेंगे Biz maddi dünyadaki akrabaları hatırlayalım यार के ve en fazla seven नजारे देखें Allah'ı unutarak तेरे पास जाने की कोशिश करते unutalım तो ve onun minnetlerini unutalım. Bu nasıl mümkün? पर हमारे पास आता है Yüce Allah'ın बस ये किस तरह lütfetmenin yolları dahi bambaşkadır. अपने दुनिया O ne kadar büyük bir lütfudur ki bu vedadan sonra और जो hatırı canlı tutmak için, onlardan korumak için sevgili hatıraları भुला दे ayakta tutmak için 7 gün sonra कि तो bir tören ये उसका कितना बड़ा एहसान है tekrar getirdi ki Cuma günü biz ondan içinden geçiyoruz. Bir उनको भुलाने yıl Ramazan için tabii ki vardır. यादों को Fakat sevgilisini ortaya koymak ve kendi lütuflarını वो तकरीब मुनक़िद करने के समान कर दिए bize vermekten bizi mahrum bırakmadı वाले दिन lütuflarından. Her 7. gün एक साल Cuma गुजार के लिए तो बेशक रखा koyarak aynı bereketleri elde eden haline getirdi bizi. Cuma günü elde edilecekti yahut elde ediliyor. 7 gün sonra da biz onları tekrar ele geçirebiliriz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki Cuma'da öyle bir saat vardır ki bir Müslüman ayakta namaz kılıyorsa जुमा रखकर hangi dua ederse Allahu Teala onu kabul eder. Ancak o çok azdır o saat. जो जुमतुल विदा के दिन मिलनी Bu saat, या मिलती bu zaman, bu saniye हजरत सल्लल्लाहु अलैहि genel cumalarda dahi वसल्लम कि जुमे में एक ऐसी घड़ी आती aynıdır. Ramazan'daki son cumada olduğu gibi. पड़ा हो Onun için bugünden sonra कबूल biz Yüce Allah'ın ये घड़ी बहुत मुख्तसर bu yaklaşma onlardan Allah'a yaklaşmanın saatlerinden uzaklaşmıyoruz. Aksine ये लम्हा bu saat bize 7 gün sonra tekrar elimize geçecektir. Eğer birisi bu hayırları, के आखिरी जुमा bu saatleri veda ediyorsa आज के बाद o mümin değildir demek ki. अल्लाह ताला की Bir mümin इन कुर्ब की घड़ियों से asla hayırlara veda etmez. बल्कि Bir mümin वक्त हमें 7 दिन बाद Yüce Allah'tan asla uzaklaşmaz. अगर कोई इन नेक Şöyle bir çabası olur. Ben nasıl hayırı ayakta tutayım? Nasıl Allah-u Teala'ya yaklaşmanın yollarını arayayım? Ve Allah-u Teala'ya yaklaşmanın मोमिन तो yolları az değildir. Sınırlı değildir. कभी दूर नहीं Her hayır insanı Allah-u Teala'ya götüren olur. कि मैं किस Onun तरह için her yolu mümin aramaya çalışır. Yalnız Cuma'ya sınırlı değildir. Cuma gelecek ve Allah-u Teala ile ben mülaki olacağım. अल्लाह ताला से Aksine Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bize Allah-u Teala'ya çabuk mülaki olmak ve onun rızasını elde etmenin yolunu öğreterek bize buyurdu ki 5 namaz, रास्ते की तलाश करने की कोशिश Cuma, gelecek Cuma'ya kadar ve Ramazan gelecek Ramazan'a kadar. जुमा आएगा Bunlar arasındaki günahların kefareti haline gelirler. हाँ हजरत सल्लल्लाहु Şart şudur ki insan büyük günahlardan korunsun. जल्द जल्द मिलने Onun için Allah-u Teala'nın yaklaşmanın के 5 5 vakit Allah-u Teala bize vakit verdi ki bu namaz vasıtasıyla biz Allah-u Teala ile irtibat haline geçelim. Allah-u Teala'nın mağfiretinden payı alalım. Onun merhametini elde edelim. Şart şudur ki बचता रहे bilerek, बस inat ederek büyük günahlara biz katılmayalım.
her cumaya katılın आसान कर दिया रोजाना ve öyle bir saatten istifade edin ki duanın kabul edilişinin saatidir. O zaman kötülüklerden uzak durmanın ve hayırda ileri adım atanlardan olursunuz. Ramazan'da जानबूझ elde ettiğiniz değişiklikleri yıl boyunca ayakta tutun ve günahlara katılmayın. और उस O zaman yalnız Ramazan ayı değil, दुआ की घड़ी aksine yıl boyunca तो तुम बुराइयों से Allah-u Teala'nın merhameti ve onun mağfiretinin hakkını elde edersiniz ve ateşten korunmuş olursunuz. की गई तब्दीलियां Onun için bugün her birimiz şöyle bir söz verelim. जारी रखो Bu cuma, और गुनाहों में मुलव्वस न हो। bu Ramazan सिर्फ रमजान का ही महीना नहीं bize बल्कि तुम सारा साल namazları korumaya dikkatimizi çeken olacak. के हकदार बन जाओ। Bizim cumaya eda etmeye dikkatimizi çekecek. बस आज हर एक Ve ये अहद करे Ramazan'da yaptığımız hayırlar ve öğrendiğimiz hayırlar, हमारी onları gelecek Ramazan'a kadar götürmeye biz tam olarak çaba sarf edeceğiz. हमारे जुमों की Onun için ibadet ve hayıra doğru dikkatimiz uyanmıştır Ramazan'da. और जो नेकियां Ona devam में की हैं etmeye söz vermeliyiz. सीखी हैं Ki gelecek Ramazan'ın hazırlığı अगले रमजान ve istikbali için की हम भरपूर durmadan bizim antrenmanımız olsun ve terbiyemiz olsun ki gelecek Ramazan'a girdiğimiz zaman रमजान में पैदा bir menzili kat etmiş olalım ve buradan ikinci Ramazan'dan başarılı bir şekilde geçmek için yeni hedef ve yeni कि अगले रमजान menzil önümüzde olsun ki hayırda ileri adım atanlardan olalım ve Yüce Allah daha da yaklaşalım. ताकि जब हम अगले onun रमजान में दाखिल हों तो एक मंजिल तय कर चुके हों onun zatının idrakını elde edenler olalım. निकलने के लिए नए हदफ और नए टारगेट Daha fazla. नेकियों में Sonra aramızdan birçok kimse vardır ki onlar Allah-u Teala'nın के मजीद के laya yaklaşmanın birçok menzillerini kat etmelidirler. इदराक हासिल करने वाले Biz diyemeyiz ki biz bütün menzilleri kat ettik. Eğer bu menzilleri kat etmek için biz yalnız Ramazan'ı beklersek हम में से तो o zaman ömürlerimiz geçecek ve bizim gayelerimiz, कुर्ब की बहुत bizim hedeflerimiz तय कर belki elde edilemeyecek. हम नहीं कह सकते Hayatlarımızın geçmesine rağmen अगर इन hatta bir senelik amelsizlik zamanı tekrar bizi aynı yere geri getirecek. Daha önce durduğumuz yere. गुजर जाएंगी और हमारे Bu Ramazan'da हमारे ben hutbeler verdim. İçinde takva, dua, Allah-u Teala'nın buyruklarına amel करने के बावजूद ki onlar arasında en önemli ibadet emridir. İbadet buyruğudur. Bizim hayatımızın gayesidir. वापस ले आएगा Ve aynı şekilde başka birbirimizin hakkını etmeye dikkat etmek ve en yüce ahlak vasıfları vesaire bu konular bu hutbelerimin kapsamındaydı. और अल्लाह Her hutbeden sonra हम bana birçok kimselerin mektubu geliyor. कि हमारी Biz hatırladık. और इसी तरह एक दूसरे के Siz bizi hatırlattınız ve Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın iktibasları vasıtasıyla अखलाक के biz bu konuları daha kolay anlamak nasip oldu bize. Fakat şimdi evet बाद bunun faydası o zamandır ki biz bu sözleri hayatımızın parçası haline getirelim. वसीम अलैहिस्सलाम Nasıl ki hadisler vasıtasıyla ben beyan ettim. हमें Her cumanın bir önemi vardır. की तौफीक भी मिली Cumanın önemi लेकिन Ramazan cumalarına bağlı değil, बातों का ये तो ठीक Cumatul Veda'ya da bağlı değildir. Sınırlı değildir. Ramazan'ın önemi जिंदगी का हिस्सा बना लें जैसा कि मैंने अहादीस के हवाले से बताया कि हर जुमे की şundadır जुमे ki mustakil bir şekilde रमजान के जुमों के साथ वाबस्ता cumaları eda etmeye biz dikkat edelim. विदा के साथ वाबस्ता है Ve 5 namaza dahi dikkat edelim. Bu Ramazan bize şunu söylemek için gelmiştir. Ki içtimai topluca olarak
hayır ve cuma eda etmek vesaire bu arzular, istekler, bu şuur bizim aramızda doğmuştur. Bu şimdi sona ermesin. Sona ermesine izin vermeyelim. और 5 नमाजों की तरफ भी हमारी Ve gelecek Ramazan'a kadar bunu koruyalım. ये रमजान तो हमें ये बताने आया है Bu ayetler, demin okuduğum ayet-i kerimelerde जो नमाज Yüce Allah Cuma'nın önemi konusunda beyan etmiştir. Konusunu beyan etmiştir. शऊर पैदा हुआ है तुम्हें Meali şöyledir bu ayetlerin. होने देना Ey inananlar, और अगले रमजान तक Cuma gününün bir kısmında namaz için siz çağrıldığınız zaman Allah-u Teala'nın zikrine çarçabuk ilerleyin इनमें भी अल्लाह ताला ve ticaretinizi terk edin. की अहमियत Bu sizin için daha hayırlıdır eğer bilginiz varsa. का तर्जुमा यूं है कि ए वो लोगो जो ईमान लाए हो Sonra bundan sonraki ayet şudur. कि एक हिस्से में नमाज Namaz edildikten sonra तो अल्लाह के जिक्र की तरफ yere yayılın. Ve Allah-u Teala'nın lütuflarından arayın. Ve Allah-u Teala'yı çoklukla zikredin ki başarıya ulaşasınız. Sonra son ayet şöyledir. Bu Cuma suresinin de son ayeti kerimesidir. ये है बस जब नमाज अदा की जा चुके Onlar bir ticaret yahut bir meşgaleyi gördükleri zaman hemen ona koşacaklar. कुछ तलाश Ve seni tek başına bırakıp gidecekler. याद करो Sen de ki ताकि तुम Allah-u Teala'nın vanında olan meşgaleden ve eğlencelerden daha kuvvet, daha hayırlıdır ve Allah rızık verenlerden en iyisidir. और जब Burada वो कोई तजारत özellikle दिल बहलावा देखें cumalara katılmaya dikkatimizi çekilmiştir. Cuma ezanının sesini duyarsanız ya bugünlerde herkes bilir. बहलावे और तजारत से Saatler vardır. Vakti belli olur. Ona bakın. सबसे बेहतर Cuma vakti olmuştur. बस Bütün işleriniz ve जुमों में ticaretlerinizi terk edin ve Cuma'ya gelin. Ve Cuma hutbesi dahi namazın bir parçasıdır. Onun için tembel olmayın. Ki namaz başlayıncaya kadar biz ulaşacağız. Ve namaza katılacağız. उनको देखो Aksine कि जुमे का वक्त हो गया है hutbe için camiye gelmeye çalışmalıyız. बंद करो और जुमे के लिए आओ Bu çağda और खुतबा जुमा भी Yüce Rabbimiz bize şunu dahi zikrini yapayım. कि नमाज शुरू होने तक पहुंच जाएंगे Çok önemlidir bu ki emtiye kolaylığını bize bahşetmiştir. कि खुतबे Avrupa'da ve Afrika'nın bazı bölgelerinde Cuma günü dahi aynıdır. Onun için इस जमाने में bir vakit varsa o zaman halifenin hutbesini dinlemeliyiz. बल्कि Bu lütuftur. Allah-u Teala'nın lütfudur üzerimizde. O bu kolaylık vasıtasıyla cemaatin birliğinin bir yolunu daha bize nasip etmiştir. Burada zaman nerede zaman farkı varsa orada dahi Ahmediler dinlemelidirler. Eğer canlı olarak değilse rekorunu kaydı edilmiş olan Cuma'yı dinlemelidirler ve bunun detaylarını öğrenerek hutbe verenler yahut her nerede muballikler, murabbiler hutbe veriyorlarsa onlar kendi cemaatlerinde o gün वहाँ भी एमपी को सुनना चाहिए aynı gün yahut ondan sonraki ikinci gün तो रिकॉर्डिंग सुन लें yahut gelecek hafta खुतबे का ये bu hutbeyi onlara dinletmelidirler. खुतबात देने वालों Batıya doğru giderseniz orada sabah vardır. Sabahleyin dinleyebiliyorlar yahut aynı gün dinleyebilirler. Doğuya doğru şimdi gün bitmiştir. Orada akşam या अगले olmaktadır. Onlar gelecek hafta onu dinletebilirler. Bu büyük bir vasıtadır. सुनाना चाहिए Cemaat içinde birlik yaratmanın. जाएंगे तो वहाँ सुबह का वक्त Vaat edilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam zamanı सकते हैं मशरक़ी Cuma ile bir büyük bir ilişkisi vardır. Allah-u Teala bu buluş vasıtasıyla halifenin hutbesini onun bir parçası haline getirmiştir. नजरिया है İkinci ayet-i kerimede Yüce Allah izah etmiştir. बल्कि हज़रत मसीह Eğer sizin işleriniz varsa Cuma'dan sonra yapabilirsiniz ya Cuma'dan önce yapabilirsiniz. Cuma günü özellikle इस इजाज़ bu iş yapmayarak Cuma'ya gelirseniz वक्त के खुतबे को भी उसका एक हिस्सा बना दिया dünya maddi işlerinizde dahi Allah-u Teala'nın lütuflarının varisi olursunuz.
Onun için Cuma'ya şu gayeyle katılmamak ki bizim dünyadaki işlerimiz etkilenecek. और जुमे के वक्त खास तौर पर Bu yanlıştır. Aksine zarar vericidir insan için. होगे Hangi iş olursa olsun ona अपने दुनियावी काम meyve vermek, ona bereket vermek Allah-u Teala'nın işidir. Onun için unutmayınız. Eğer शामिल ना होना hatırınızda olsun Allah-u Teala'nın sözünü kabul ederseniz Allah der ki ben işinize bereket koymayacağım. नुकसानदेह अपने लिए İşiniz bereketli olmayacak. Ve eğer sözümü kabul ederseniz sizin işleriniz bereketli olacaktır. Sonra Allah-u Teala der ki sizin ticaretleriniz, maddi işleriniz अल्लाह ताला ve की बात ना मानो oyun ve eğlenceniz sizi cuma kılmaktan mani olmasın. Özellikle bu konuları biz görüyoruz zamanda. Söylediğim gibi bu çağda बात मानोगे vaat edilen Mesih Aleyhisselam'ın zamanıyla büyük bir alakası vardır. Onun için özellikle bu talimat şöyledir ki sizin ticaretlerimiz artık yerel değil. Eskiden yerel ticaretler olurdu. रोकने वाले ना हो Kafileler giderlerdi ticaret için. हम देखते Bir şehire kadar sınırlı olurlardı. Onlar mal getirirlerdi. Şimdi bunlar yerel değil. मसीह मौद Uluslararası oluşundan dolayı daha fazla sizi meşgul eder. Aynı şekilde sizin eğlenceleriniz मुकामी नहीं ve dünyadaki meşguliyetleriniz मुकामी तौर पर तजारतें हुआ करती थी uluslararası olmasından dolayı लेकिन zaman sınırına bakmıyorlar. Onlarda अब मुकामी नहीं रही तजारतें siz मुकामी होने की वजह से ya bir mümin हमें ज्यादा mutlaka Cuma'nın önemine dikkat etmelidir. दुनियावी मसरूफियात Çünkü bir müminin en büyük tercihi मुकामी होने की वजह से Yüce Allah'ın rızasını elde etmektir. इनमें Ve bir müminin tercihi de bu olmalı. Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in eshabları हाल kendi kuvveti kudsiyesinden dolayı tam olarak temizlenmiş idiler. एक मोमिन Ve onlara Allah-u Teala'nın rızasını en önde tutarlardı. Onun için onlar hakkında और insan düşünemez dahi तरजीह होनी ki onlar işler ve eğlencelerden dolayı Cuma'yı terk ediyor olabilirler. Ve sonra yerel olarak ticaretler ve eğlencelerin zamanını Cuma zamanları bakımından siz onları ayarlayabilirsiniz. इसलिए Azarlayabilirlerdi. Bu kesinlikle bizim zamanımızın haritasıdır. Önümüze resmi çekilmiştir. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın zamanı bizim önümüze getirilmiştir. Bu çağda din geri gidecek ve dünyadaki tercihler öne çıkacak. 24 saat ticaret ve eğlencelerle geçirilecek. Dünyanın mesafeleri azalacak. Medya vasıtasıyla evde insan मानने का ही नक्शा जब dünyadaki eğlenceler ve पीछे चली जाएगी bu işler evde insana nasip olacak. हाथ सामने आ जाएंगे Allah-u Teala der ki bu çağda böyle bir durumda ही siz eğer tercihlerinizi doğru tutarsanız unutmayınız ki Allah-u Teala'nın lütuflarını elde edenler olursunuz. Şüphesiz Allah-u Teala'nın katında ne varsa o ticaret ve eğlencelerden daha hayırlıdır. बहलावे की बातें Ve Allah-u Teala घर बैठे मिल रही हों her çeşit अल्लाह ताला फरमाता है rızk verendir. तुम अगर अपनी तरजीहात Onun tarafından her çeşit rızık gelir. Rızık veren de ancak O'dur. यकीनन अल्लाह ताला के Onun için eğer siz onun sözünü kabul ederek kendi cumalarınızı kurursanız और अल्लाह ताला dünyadaki rızkta dahi bereket alan olursunuz. अता करने वाला है Onun için bizim Cuma'nın bu önemini daima gözlerimizin önünde tutmalıyız. Biz Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'a inanıyoruz. अगर तुम Bizim için मानते हुए अपने जुम्मे hiç uygun değil तो ki Cuma'yı yalnız Ramazan'a kadar sınır edelim ya Cumatul Veda'ya kadar sınırlandıralım. इस अहमियत को Cuma'nın önemini daha da açmak için birkaç hadis daha okuyorum. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Cuma'nın önemini ve onun bereketlerini zikrederek bir seferinde buyurdu ki अदायगी को सिर्फ eğer ne zaman Cuma günü olursa ये जुम्मा तक caminin her kapısında melekler olur. करते हैं
camiye ilk gelenlerin ismini yazıyorlar ve böylece sıra ile gelenlerin fehristini hazırlarlar. Sonunda imam hutbeyi verdikten sonra oturur. Onlar kendi defterlerini kapatırlar. Onun için dünyadaki işlerinden dolayı son zamanda gelenler bu sonunda onların ismi yazılır ve sonunda ismi yazılanlar için sevap dahi azdır. Bazı yerlerde onun sevabının zikri dahi vardır. Sonunda gelene bir tavuğun yumurtası kadar sevap verilir ve ilk gelene deve kadar sevap verilir. Bu örnekler şunu beyan açmak içindir. Zannetmeyiniz ki camiye geldiler ve beklediler, zamanlarını kaybettiler. Hayır. Bu öyle bir insanın sevabı yazdırır ona. Acele gelen ve sonradan gelenlerden ilk gelenleri mümtaz ayırır. İlk gelenler ve camide oturanlar zikre ilahi yaparlar. Bu kesinlikle Allah-u Teala'ya onları yaklaştıran bir iştir. Bunun önemini bir seferinde Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle beyan etti. İnsanlar kıyamet gününde Allah-u Teala'nın katında Cuma'ya gelmek bakımından oturacaklar. Birinci, ikinci, üçüncü, dördüncü. Ve ravi dedi ki sonra dedi ki dördüncü dahi Allah-u Teala'nın önünde oturmak konusunda uzak değil. Sonra bir seferinde Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki Cuma namazına kılmaya gelin ve imama yaklaşın. Onun yanında oturun ve birisi Cuma'da geri kala cennetten geri kalmış oluyor. Halbuki o cennetlilerden oluyor. Bütün bu hadisler bize anlatıyor ki Cuma namazının önemi vardır. O Cuma Ramazan'da mı yahut Ramazan'ın son Cuması mıdır yahut genel bir Cuma günlerde gelen Cuma'dır ona bakmadan cennetten geri kalmanın anlamı şudur ki insan kendi tembelliğinden ve Cuma'ya önem vermeyişinden dolayı diğer hayırlara rağmen kendisini cennetten mahrum kılar yahut Allah-u Teala'dan uzaklaştırır kendisini. Cuma'nın önemi olmayışından dolayı Cuma'yı aksatır. Bu konuda bir yerde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle inzar etmiştir, uyarmıştır. Her kim durmadan 3 gün bilerek terk ederse Allah-u Teala onun kalbini mühürler. Onun için Cuma'ya katılmayı yüzeysel olarak görenler var ya onlar için büyük bir uyarı vardır. Kalpler üzerinde mühür etmenin anlamı şudur ki onlar hayır yapamazlar daha sonra. Allah-u Teala'nın sevgisini dahi elde edemezler. Onun için her hadisten açıktır ki her Cuma önemlidir. Ve biz tam çaba sarf ederek Cuma'ya katılmalıyız. Ancak bazı kimseler mecburdurlar. Cuma'ya gelemiyorlar. Mecburiyetten dolayı. Allah-u Teala onlara izin vermiştir. Allah-u Teala zalim değildir. Cuma'dan müstesna olanlar hakkında Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki köle, kadın ve çocuk ve hasta bütün bunlar mecburdurlar. Mecburiyet zümresindedirler. Onlar için Cuma kılmak farz değil, istisnadır bunlar için. Cuma'ya gelmeleri farz değil. Burada şu izah edildi. Bazı kadınlar soruyorlar. Bana mektup yazıyorlar. Hatta şikayet ediyorlar. Bazen yöneticiler bize diyorlar ki Cuma'da çocuklar gürültü yapıyorlar. Onun çocuklu anneler gelmesinler. Bu kadınlar ve çocukları Allah-u Teala'nın Resulü müstesna beyan etmiştir. Onun için en iyidir.
nerede çocukları ayrı oturmak mümkün değilse onlar çocuklu anneler gelmesinler. जुमे पर बच्चों का शोर Kadınlar için farz değil fakat erkekler için vaciptir. Vaat edilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam'a dahi bir seferinde हजरत सल्लल्लाहु अलैहि kadınların cuma kılması konusunda soru soruldu. Buyurdu ki Mesih Muhammed Aleyhisselam sünnet ve hadisten ispat edilenden का इंतजाम नहीं है daha fazla biz onu nasıl açıklayabiliriz? Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kadınları müstesna bıraktı. Biz o zaman bu yalnız erkekler için bu emir kaldı. Cuma emri. जुमा पढ़ने के बारे में Onun için erkeklere kesinlikle vaciptir. Eğer onlar hasta değil ise ve caiz bir mecburiyetleri yoksa mutlaka camiye gelmelidirler. Vaat edilen Mesih Aleyhisselam वसल्लम ने औरतों को जब ve vaat edilen Mesih Aleyhisselam'a तो फिर ये हुक्म सिर्फ मर्दों के लिए ही रहा यानी जुमे का बस मर्दों पर तो बहरहाल वाजिब है कि अगर वो मरीज vaat edilen Mesih Aleyhisselam Cuma'nın önemi konusunda şöyle buyurdu. जुमे पर आना है हज़रत मसीह अलैहिस्सलातु Ve bu önem konusunda kendi çağında 1895-96 senesinde hükümete ricada bulundu. Cuma günü 2 saat अहमियत izin olsun bürolarda. Müslümanlar imza attı. O zaman Muhammed Hüseyin Veli Muhammed Hüseyin dedi ki bu iş iyidir fakat Mirza Bey ile vasıtasıyla olmamalı. Biz kendimiz onu yapacağız. में एक तहरीक Vaat edilen Mesih Aleyhisselam dedi ki में जुमा biz asla gösteriş peşinde değiliz. दफ्तरों में Siz kendiniz yapın. और मुसलमानों से दस्तखत लेना शुरू कर दिए Ve ondan sonra kendisi durdu. हुसैन साहब Fakat ondan sonra ne Mevlevi Muhammed Hüseyin ne de başka bir alim bunu yapamadı. के हाथ से काम नहीं Böyle işlem yapılsın olmadı. अंजाम देंगे Fakat kısacası bir seferinde इस्लाम ने फरमाया Viceroy Hind Lord Curzon'a Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam bir mektup yazdı. Onun iyiliğini zikrederek ve Müslümanların hakkını verdiğinden dolayı ona şükrederek şuydu ki Lahor'daki camisini geri verdi Müslümanlara ve şimdi cami için kullanılıyor namaz için. Aynı şekilde başka bir cami. Orada tren idaresi ele geçirmişti. Onu geri Müslümanlara verdi, lütfetti. का जिक्र करके Yazdı ayrıca mektupta. Fakat bir temennisi, बात का शुक्रिया था Müslümanların temennisi hala bakidir. वापस दिलवाया Onlar bekliyorlar ki इस्तेमाल हो रही है और इसी bu muratlarımız senin elinle bize nasip oldu bu camiler. Bu temenni dahi गुजार करवा कर senin elinle bize nasip olacak ki Cuma günü İslami में मजीद लिखा लेकिन एक तमन्ना çok yüce bir törendir. Ve Kur'an-ı Kerim'de özellikle bu güne हैं कि जिन izin günü saymıştır ve bu konuda özel bir sure vardır Kur'an-ı Kerim'de. Adı da Suretül Cuma'dır. Cuma suresi. Ve onda emir vardır ki ne zaman Cuma ezan sesi söylenirse dünyanın bütün işlerini terk edin ve camiye gelin. Camide toplanın. कुरान शरीफ ने खास Ve Cuma namazı bütün şartlarla eda edin. ठहराया है Ve her kim bunu yapmazsa çok büyük günahkardır o. Ve yakındır ki İslam'dan belki çıksın. कि जब Ve her ne kadar जाए यानी अजान Cuma namazı ve hutbe dinlemek konusunda emir varsa Kur'an-ı Kerim'de bayram namazı konusunda dahi o kadar की तमाम emir yoktur. Onun için İslam ortaya çıktığından dolayı Müslümanlar Cuma günü izin yapıyorlar. Ve bu ülkede dahi कि इस्लाम से 800 seneye kadar खारिज हो yani İslamiyet'in saltanatı burada kaldığı müddetçe Cuma günü izin olurdu. Sonra buyurdu ki Mesih Muhammed Aleyhisselam ईद की नमाज की भी ताकीद bu ülkede 3 kavim vardır. Hindu, Hristiyan ve Müslüman. कि इस्लाम जाहिर हो Hindular ve Müslümanlar kendi मुसलमानों में चली आती onlara günler vermiştir. Yani pazar günü onlar kendi dini törenlerini yapabilirler ve genellikle izin günü olur. Fakat bu üçüncü fırka yani Müslüman kendi Cuma gününü eda edemiyorlar, mahrumdurlar. Sonra Mesih Muhammed Aleyhisselam dedi ki bu lütufların Filistin'deki hükümet Müslümanları yapmışlar. Bu dahi yapılırsa ki genel olarak Müslümanlara izin verilirse bu büyük bir lütuf olacak ki लेकिन ये altın kelimelerle yazılacak. Müslümanlar için o kadar sancısı vardı. महरूम है Ve İslami फिर आपने आगे işleri
insanlara ve insanların ibadete dikkatini çekme konusunda Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın kalbinde o kadar sancısı vardı. Eğer hükümet izin verirse cuma günü, eğer olmasa en az yarım günü izin verirse, ben anlayamıyorum ki ये दर्द था आपका kalpleri sevindirmek için bundan daha büyük bir işlem olamaz. कि शहर की Bugün करवाने के लिए और Müslümanlar Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'a ulemalar sözde ulemalar suçluyorlar kendisini लिए मुसलमानों के लिए जुमे की ki İngilizlerin yetiştirdiği bir fidandır. Fakat İngilizlere Müslümanların hakkını verme konusunda dikkatini çekti. O da Mesih Muhammed Aleyhisselam. Başka bir Müslüman onu yapamadı. Ve kendi işiydi आज bu. Çünkü bu zaman ये उलमा जो है ना İslamiyet'in önemini dünyaya açmak कि अंग्रेज ve onun gerçek talimatını amel ettirmek को मुसलमानों के kendisi vasıtasıyla olacaktı. Kendisine verilmişti bu iş. Yüce Allah मसीह अलैहिस्सलाम ने किसी और bunu size vermişti. Mesih Muhammed Aleyhisselam'a vermişti. Biz Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'a inanmayı iddia ediyoruz. Bizim her amelimizden ve sözümüzden İslamiyet'in talimatının gerçeği belli olmalı. Söz vermeliyiz. Bu Ramazan hangi bereketler geldiyse ve hangi bereketleri bırakıp gidiyorsa biz onları hayatımızın parçası haline yapacağız. Biz दावा करने वाले हैं İslamiyet'in ameli resmini yalnız bir ay için olmayacağız. हकीकत Aksine mustakil bir şekilde zamanın imamına verdiğimiz sözü yerine getireceğiz. जिन बरक़ात को लेकर आया था और जो बरक़ात छोड़कर जा रहा है उसे हमने अपनी ज़िंदगी का हिस्सा बनाना है इंशाअल्लाह। हमने इस्लाम की Ben şimdi buna dikkat ettirmek için ki bu Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam zamanıydı ve bunun Cuma ile büyük bir alakası vardır. इमाम से की Bizim sorumluluklarımız nedir? Buna dikkatimizi çekerek Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın bir iki iktibasını okuyacağım. Bir yerde Mesih Muhammed Aleyhisselam diyor ki Yüce Allah itmami nimet yapmıştır. Nimetimizi tamamlamıştır. O da İslam'dır. Adı İslam koymuştur. Bu nimette Cuma günü dahi vardır. Bu gün nimet tamamlandı. Buna işaret idi. Sonra le yuzhirahu aladdine kulle nimeti var ya, अल्लाह ने o da çok büyük bir cuma günü olacak. O cuma şimdi gelmiştir. Çünkü Allah-u Teala o cuma Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'a bağlamıştır. Sonra bizim dikkatimizi çekiyor. Diyor ki फिर अतमाम ben doğrusunu söylüyorum. ले युज़र Bu bir törendir. Allah-u Teala saadet sahibi kimseler için bunu koymuştur. Mübarektir onlar ki bundan istifade ederler. वो जुमा अब आ गया है। Siz benimle alaka kurdunuz. जुमा मसीह मौत Alakanız vardır. Bundan siz artık her şey elde ettiniz demeyiniz. फरमाते Böbürlenmeyiniz. हैं मैं सच Siz inkarcılardan daha saadete yakınsınız. Onlar şiddetli bir şekilde inkar ederek ve küçük düşürerek Allah-u Teala'yı öfkelendirdiler. Fakat siz hüsnü zanda bulunarak Yüce Allah-u Teala'nın öfkesinden kendinizi korumaya çalıştınız. Fakat doğrusu şudur ki siz o pınara yaklaştınız. कि तुम उन मुनकरों की Bu निस्बत करीब तर Allah-u Teala ebedi hayatı için bu pınarı yaratmıştır. इनकार Fakat su içmek daha bakidir. Onun için Allah-u Teala'nın lütfundan isteyiniz ki size su içirsin. खुदा ताला के गजब Çünkü Allah-u Teala olmadan bir şey olamaz. Ben kesin biliyorum. यही है। Her kim bu pınardan içerse helak olmayacak. Çünkü bu su veren, bu hayat veren sudur ve helaketten korur insanı. Ve şeytanın saldırılarından insanı korur. Bu pınardan su içmenin yolu nedir? Şu ki Allah-u Teala Allah-u Teala'nın iki hakkını vardır. Onları yerine getirin. Tam olarak verin. Onlardan birisi Allah'ın hakkıdır ve öteki mahlukatın hakkıdır. Onun için bugün her birimiz और हलाकत bu söz verelim और शैतान के ki हमलों से biz महफूज करता है। इस चश्मे से kendi सलाम biat होने का sözleşmemizi tamamlayanlar olacağız. कि खुदा ताला ने जो Ve Yüce Allah ve onun mahlukatının hakkını पूरे तौर पर अदा aynı şekilde vereceğiz. एक खुदा Nasıl ki bir müminden मखलूक का beklenilir. Ve nasıl Allah Teala bize emir buyurmuştur ve कि हम onu Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam açmıştır. Ramazan'ın bereketlerini biz ebedi olarak hayatımızın parçası haline getireceğiz inşallah. Allah-u Teala onu bize nasip eylesin. Amin. उसी तरह अदा करने की कोशिश करेंगे जिस तरह एक मोमिन
से तवक्को की जाती है और जिस तरह अल्लाह ताला ने हुक्म फरमाया और जिसका इजहार हज़रत मसीह मौऊद अलैहिस्सलाम ने फरमाया है। रमज़ान की बरक़ात को हम हमेशा अपनी ज़िंदगियों का हिस्सा बनाएंगे इंशाअल्लाह। अल्लाह ताला हमें उसकी तौफ़ीक़ अता फरमाए। अल्हम्दुलिल्लाह नहमदुहु व नस्तईनुहु व नस्तगफिरुहु व नु'मिनु बिही व नतवक्कलु अलैहि व नऊज़ु बिल्लाहि मिन शुरूरि अनफुसिना व मिन सय्यिआति अअमालिना। मन यहदिहिल्लाहु फला मुदिल्ल लहु व मन युद्लिल्हु फला हादिय लहु व नशहदु अन ला इलाहा इल्लल्लाह व नशहदु अन्ना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु। इबादल्लाह रहिमकुमुल्लाह इन्नल्लाह यअमुरु बिल-अद्लि वल-इहसानि व ईताइ ज़िल क़ुर्बा व यन्हा अनिल फ़हशाइ वल मुनकरि वल बग़य य'iज़ुकुम लअल्लकुम तज़क्करून। उज़्कुरुल्लाह यज़्कुरुकुम वद्'ऊहु यस्तजिब लकुम व लज़िक्रुल्लाहि अकबर।